Mukariri giti wa gikundi kia maendeleo ya wanawake kaunti-ini ya Tharaka Nithi, Ansita Kiriga, narombete aciari matumire njira imbega cia kugimaria ciana ciao cia tubici, na maririkanitie matikariganirwe bici nibatie kuribwa mweri wa Januari, na koguo matigakenere thigunku na mbeca cionthe. Narutite mukana kiri maria makurutha ntano cia ciana cia ciari, na kuuga watho numakuririte ritho. Paul Kabithi enacio. Kiora bakakurukirua mantuni maingi, kwonua mantu ma ndawa buria matai mega, kwonua kampani iria bagurite kuthi nio, kwona mantu ma kithomo, kenda baumba gutwika antu bega ba gutethia community yetu. Ii mukarigite wa nkiama itari ya kithirikari yiikene ta TWWP twe Madamani Center Kiriga. Ura kinya nwawe mukarigite wa nkiama ya maendeleo ya wanawake ntere cia Tharaka. Ara kari kagita na mweri ura aana baingi mono ba antu arume bara baumbite kurikia kirachi kia binana bakuumba kugimarua. Indi Madam Kiriga narutite mbitwa kiri aciari gutigiri bakuthingatira mitaratara ii mitheru ni ya kindagitari kagita kara aana bao bakugimarua. Ita riri turira antu bonthe na bautanira na mucii, nontu isasa watanire mwana waku aria ukwenda, nontu nigwe wiji gitumi kia ukwenda umutanira aria, na bonthe batitanirwa bantu amwe batiganira. Indi tukibatanira na aria micii, ituraithirie utheru bwega, turaithirie gutanirwa ni mandaktari, kenda mwana atauragithua ururu. Riri ti igita ria gukua ni ururu, na teknoloji ni ciejire. Atauragwa ni ururu, na kenda mwana aumba kuewa ndawa iria ciagirite, akaewa ndawa cia kurigiria mirimu ingi itikamugwate, agapewa ndawa cia kumurigiria. Kinya untu bungi omba kwithirwa ena bugwe, umuciari utakumenya igita ria gutanwa, akaumba kurigirua kenda atikaumbe kugwatwa ni mirimu ta tetanus na mirimu iria ingi, mantu ma HIV. Ikiririkana wi kagita kara cukuru ciombite kuinga na bakirigagirwa gukara mucii wa kagita karaja. Madam Kiriga narutite mbitwa kiri aciari wa bagutigiri bakurithiria aana bao mono ba aari batikatijwe na kirunya kia mutani. Ri rutha rwi ruraja, rutha rwi ruraja mono, na bamwe bagatwika tempted kwira aana bao guntu kenda bathi gutanirwa nogo, kenda bacoka bakiuga ka bathiite gukethania ni igita ria thigunku, antu bathiite thigunkuni. Inkwira aciari bethwe bari macho mono, bethwe bakiraithiria aana bao, bakimenyaga niku bathiite, ibau bathiite nabo, na aria bathiite beteretwe na njira iriku, baruthage research imbega ta muciari. Arajititie na cia njeru na kutheria na yatwa yatwa mbiti agatiira na gwikira bitanoni bara bagatana aana bao mono ba aari. Bara bonthe bena nia 10, itukubera ni barugamie macembe. Igita ni rikuruku, igita ni riathirire ntano, riti igita ria gutana aana, ni igita ria gukuria aana bwega na migambo imiega na kirira kiega, baumbe gukura bari antu bega, bathome bwega, tucerie bisi na inya bui, tucerie mantu monthe maria bakumba kubatethia maishani na inya, kenda tumba kubatethia batwika ba gutethia mugongo wetu. Nkuruki na baririkanitie na gwaya kwigua bakuranga mambura baririkanage aana na bakathi cukuru Januari. Igituranua gwaku, subira wone kamubuko ge sasawa, igeterete kuthi kwira mwana secondary school. Nontu gutana gwetu na gikeno gietu kionthe ni aana baria bonthe tugutana turi batana bakathoma. Ukeja kwethwa batithoma, gutina maana ma kubatana. Turi batana kenda batwika antu bakurukirite stage ya kugimara, antu bena ugima bakugwata kirira ya kumba kubakuria, nontu kiu ni kiwithire gietu, no mwanka batanwe, lakini nabo kithomo ni kiwithire gia antu bonthe. Mugongo utari muthomu ni nkombo cia baria ba. Nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, Peter Paul Ogwa Kabithe.